ណាសូមមកសការបាញ់គុំប្រធានអធិរាជគ្រប់ព្រះអង្គសម្រាប់ពរពុទ្ធបរិស័ទប្រស័យនៅក្នុងពីតូនេះខ្ញុំកាលណាលាយរឿងលោកបាច់ទឹកហើយនឹងស្រោចទឹកហើយតែងតែញញយមមួយចំនួនបកាយគ្នាបកាយគ្នាហើយជាពិសេសណាដែលសំដែងធម៌នឹងឯងជាពិសេសលោកណាដែលរៀនជ្រៅជ្រៅទៅហើយជ្រៅពេកទៅរហូតដល់ថប់ដង្ហើមហ្នឹងហើយ chắc lang phi tới cổ của bà nâng lúc đầu đài nâng ấy mình đang thà bọn nâng cứ ban chụp bè bị pin nam bảo thì nâng ấy chúng ta bị mơ mặt về chứ bị trầm trâu về chứ có ai thà bị phơi khôn cho ta sờ lạnh bè bè nâng ấy sờ lạnh bè bè tới cổ phơi khôn ta khôn dương đứng miền bà put chỉ kêu của mình bắt bàn tay dương ra thằng ấy dương đầu យើងនៅមាននៅក្នុងប្រទេសខ្មែររបស់យើងហើយប្រទេសខ្មែររបស់យើងជាដូនជាតារបស់យើងតាំងពីពូរេប្រវត្តិមកតាំងពីសម័យហ្វូណនតាំងទៅវៃវៃយើងនិយាយទៅប្រទេសយើងបើនិយាយទៅប្រែប្រួលដូចជាធំៗ3យ៉ាងដែលយើងធ្លាប់រៀនប្រវត្តិសាស្ត្រមកគឺសម័យហ្វូណនសម័យហ្វូណននឹងគឺជាសម័យមួយពីដើមយើងកាន់ ฮินดูคือการเปรียมนั้นนั่นเป็นการฮินดูกลายมกในขนมไปเจอสัตว์ตะวันที่มวยในกฤษศักราชโดยเจยึงการปฏิบัติศาสนาสมัยประบาดเก่าดันที่มวยนั้นในสมัยปีลูกปราบท่าปีสมัยนั้นคือสมัยยังโดยเจการเทรวีตนั่นไงลีมหาเยียนในคลาสโดยสายโดยสารสมัยนั้นเออยึงในเยนเอาสองกับปลาละไอ้นั้น ได้ตัวโบตัวไพร์กับปีไอ้สกจันนั่งประเทศแหละสมัยนั้นคือถ้าเบอร์ในเยต้าเราลูกเจพิซาจานลูกเจพายเจพิซาเป็นไรสังสกัดให้ลูกตัวโบไพร์จะยมปีพิซาสังสกัดมายังสมัยนั้นเป็นการเมียนพิซาสังสกัดเจพิซาศาสนาโบไพร์ตัวเจเป็นไรจันนั่งไงสมัยนั้นคือเคยทายยังการเตรียมพร้อมการประปุ่นพร้อมกลอยหม้ออันปีกาดูนลมประบาดนกนอง กุฏะวัดมันในยีเต้าปีกุฏะวัดมันนึงนึงนกคางเจียนลานะพระวัดมันนั่นนึงไว้คือจะล้างเต้าก็องค์พระนมดูลมเต้าก็เจียสมัยมวยกาสมัยเจียนลาได้เมียนที่กรองเราเซียนตระเราวัดภูยงสับไงอย่างคือสมัยนั่นคือเบอร์ยังยีเต้าตา สมัยฟูนอนปริจีประมาณโดยจะยังศึกษาเต้าเวียดดับอ่องเชียงดับอ่องพยังยีวิกรณ์ในครองปุบัติศาสตร์ดับอ่องให้โมสมัยเจียนลาโดยจะประมวยอ่องสมัยมหานครโดยจะสามสับปรามปะอ่องให้ยังดีเยเต้าคือปฏิจิตยังเวียดเต้าตรงตันนั้นตามนักดักนำนะนักนำลูกการไอ้ลูกการเนียดไอ้การไอ้รู้ก็ไปเจียจนปริจีอังคลาลูกลางหมอคือดักกำหัดไอ้ไปเจียจนยังกัน ดิจิตอลยังการตามบ่อนเฮ้ยพิจิตรปริจิตรอังคลาโลกมีนปฏิการไอ้คือโลกสนอกปรับปรานต่างอ๋อนะปรับปรานต่างอ๋อไอ้ไอ้พิจิตรปฏิบัติสัตว์นั่งคือการเอาไว้ติดตามจำลองจำนวนจัดได้บ่อนการไอ้ก็บ่อนก็สร้างไอ้ตัวประสานหมดติดไฟจังเต่านั่งไงเฮ้ยพิจิตรจนยังชินเนี่ยตัวตาใช้การติดตามเอาไว้ได้จิตเตรียมสำหรับปีนี้ ให้ได้ขมายืงการตามลักษณะประเพณีระบบเสียนนั่งยืงแต่งแต่ไรสายไรสาแต่สังเครียมศาสนาสังเครียมศาสนาปีสมัยนึงปีมวยตัวมวยเมียนการเปรียมกระไดเมียนการปุบปุบกระไดยังโดยชนะให้คืออันดามปุบบาริสัตเนี่ยอันดามปุบบาริสัตเนี่ยโดยเฉพาะแต่งแต่เมียนสลับปะเราขนองการดักนำดำใบเตียงอย่างบาริสัตเอาโจลปะปุบระบบกลุ่นหรือมวยก็มโนกรมศาสนาบริษัทเนี่ยเปรียมหนึ่งจาน การเชื่อเรื่องดำใบอ้อยเกี่ยวกับปุโรหิตศาสนาก็โยทัวเซิงเซิงตัวตามกลุ่มปีทำแบบบอดได้โดยจะยิงสลายตึกใบตึกนี้ยิงโยนกนองเรื่องประทับแบบบอดนกนองเปรตสมาสามปุตสมเด็จเราปราบนนท์ลอยนนท์รุมลึกกุลระบบเปรตสมาสามปุตตั้งปีตั้งจัดอัติธานอบารมีดับอบารมีดับปารมัดปารมีดับมหาบริจาพรำจาริยาใบนึงจะดามรีประกอบปีกุลบำนัดตั้งปีปองบ้านปะในที่นาตอจะดามนึงอ้อยเปรตนนท์
chấm ra nó bờ bờ đất nâng hay sát chế hay bờ môn ơi bộ bộ ạ manu nó không còn xa vật thầy nâng chế đa bộ thằng manu nâng ơi rột chặt chạy tầng và ní kì chế cá hay dương căn tam bộ bình đi tìm liêm tầm lập nâng thờ nó dương dương bí đàm hẹt đè chế nè nì dụ bài sạc sạc lục tầng ơi dương thư nâng đầm bấy tệ tiên bò là sạch mỗi chỗ nông cọng phóng đầm bấy ạ nó cổ đọc bột bò là sạch đàm miên bà nhà chạy nửa phóng đầm bấy ơi ạ nó cổ đọc bột bò là sạch nâng kìa chùm lọc đầy dương tên tệ căn màu hay chùm nay đầy bật xong đầy bật xong bọt tức tớ nạc lá thà trâu ạ bạch nạc lá thà mần trâu ạ bạch chẳng chẳng đọc nông tin ý kì dương an chùm lọc chùm lọc mũi đầy lục lưu công yếu chế đáp lục an lục nông ca dạ sang sạch kẹt ca dạ sang sạch kẹt nâng bởi dương nì dây tớ nì dây tựa tôn tình nâng chắc đầy miếng nằm rê chẳng bọt bọt lực ai sẽ trâu rứt gọc bạch tức lây nhờ nâng về tập trịa bản phần thế nâu có nông dùm lạch mũi đầy bọt ông này lục thật lập bản sạc xa rin xô đá kì thạc đầm bây ạ nục cổ ạ nục cổ đọc bụt bọt là sạch bụt bọt là sạch nâng chọn bản tức môn đầy chẳng mò rưu mũi có phây ổn đá xên xên đầy lục kích thà bơ bọt ông mạnh bác bọt ông mạnh xoay tế vì thôi bụt bọt là sạch nâng đầy kinh niên bà nhá tuần xoay nâng cứ chanh chạm bí sạc xa nà rồi bó bộ Phật giáo sa sơn nó chỗ sa sơn đại tỷ sa sơn đại tỷ một tiết niệm miên nừng miên cả bệ bạc sa một kỳ khnết chạy bạc phụ để làm bệ khởi chẳng lúc có làm bệ ăn nó cột cả mọi miên cả prachan lâu tất thể những cái lúc bỏ đầu nừng ấy anh ấy bắt tam tấu việc miên tự chế bạc đại tỷ nừng ấy bởi sao đại phiền gian nhiệt nhôm bột bảo sát đã tham khởi lúc lâu để chế bằng na lâu muôn lúc bọn sai tôi nhận nhôm khá lát châu chỉ lục chỉ chẳng cứ nhôm chủ cột ca thử chẳng khó hay nhận nhôm mà coi vì lục tụi bây lục pro tự của thảo lục pro tự của bạch tụi con lục sầm đánh đánh đó lục tụi ai sầm đánh đánh đó trên các lục pro nước mình bảo các thằng lục chẳng pro thì lục đồng bây lục ăn nó cro đâu quân bảo sao đại miên thật thiệt để cắt miên chủng đưa bị đôn bị ta bảo cắt đấy rồi rồi mới có cắt phây lục cho tập pro tới còn mọi nhận nhôm khăn rồi mới lục ấy chẳng tàu nè ấy nãy đây mình phát tức nâng viên mình phát cắt thang nó nâng lõ đấy chứ không còn ôi chưa sao chúng ta cái sầm tay vô credit nâng được nhiệt nhôm sẽ đạp rừng tạ bỏ mùi tạ bỏ mỏng nâng lộp chăn đầu ấy rừng nâng lạch chỗ nào có sầm tay mình cũng bị cầm biển sầm tay vô liệp tạ liếp á nâng cái thư credit đôi bị lõ nè đó bê cắt chăn đằng tớ ngay mới cắt miền đồ vòl cắt miền đồ vòl chẳng cắt có nỉ môn tạ bỏ nó tới chăn nó luôn bầu mũi đó về chăn luôn bầu lưỡi rồi luôn tạ bỏ nó môn tàu đó về môn tàu chân tàu mà sực tu nó luôn lọc một mình tạ bỏ nó lọc một mình những cái luôn thấy luôn luôn mà chạy mình bàn lọc một mình chân bán tạ bỏ nó thấy ngã tạ bỏ nó bị tơ nó bị ngơ nó bị phất lịch ngơ tàu phất lịch về bán cất ngơ tàu về chập bầu nứng nâng sọ chỉ đá à chỉ đá lên đạp buông để buông sọ đó chờ bà sọ nâng về việc đòi sọ việc đòi sẽ bầu tàu chập tàu tạm mà tham à sẽ bầm đạp buông đi rồi bỏ ấy đây khi mình bàn áo đây cài vì trà chất cứ vì ọt như thế vì ọt trầm trâu thì trâu thì do ỏi kỳ bình bạn sẽ thấy đang thao lục về cha ấy lục về cha ấy của ọt trà mình lấy xong bây giờ sẽ bầu mà tôn sao luôn mà chạy của mọt trắng ấy, vô số bầu ấy thì với mà anh là oh, cha nó lộ cha ấy sẽ thấy nó chưa thì chưa chạy oh, cha đấy lộ này trắng chẳng bán thay muối đó về miền tụ được phật cả rừng phải muối mà cần về miền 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 đấy là cháu phán nó cần đang thay vô miền tụt na chẳng miền tây lộ mà cha đấy thay muốn cái này số bầu mà tốt rồi vô ở một mình chẳng giúp nhà miếng chạm đó là phải phật bị tụ được phật phải cháu phán đấy chẳng dừng thì vô miền thì lộ mình hay đa là pin chẳng nhận dùng thường mà chỉ ta bỏ nó sẽ bấu chập quá vô ỏi vô ỏi mà chả kêu bệnh đau kêu thứ nhau miệng mà bị mà sầm pin máu mưa khơi đau cái tràn đấy lột bạt vô miệng bạt chẳng cái kia nhận dùng mà trong rầm lực một mình lô khla lô ắt bài tực ắt soi tực anh đã lôi lô cắn à ba chết thì dạ nhưng bài tực cái loại bạt tục có thằng đấy căn lối loại bạt ba chết thì dạ nhưng cứ mơ anh ấy chỉ là bệnh mùi được tạo bỏ nó
tôi cần vấn đề và sạc hạ bọn nó về tệ tô nó thông thông để chỉ ra chỉ còn tay về miền trầm đánh việc vô bạc này thôi nhé anh ấy chỉ là bệnh mà nó khôi mùi đời ra nhìn vô mẹ chạp ở rộng mà rừng chẳng chẳng thì thư chẳng được đồng bây giờ bàn kể đi đó luôn đi ở biệt tình lập chứ ngó luôn đi ở căn lùi gió luôn đi ở bài tực bàn tay ở với cao bình đồng chân á đi rồi phải một lần nhìn vô mà nhôm đăng đề mà nâng ở nhìn vô bà cài chỉ rừng nâng ở về ở giỏi thì ở thamá với nhát bà sân này thamá tự xuất môn này ná bởi nhìn vô bà kênh tức đã tất tức bàn đây ta cất trọng ở dưỡng bà nhé dưỡng bài thôi dưỡng dưỡng bài rồi chả đấy tôi dưỡng đặt bài chứ na bài tôi dưỡng bài là mình bài lừa nhiệt nếu pro lấy này bài lừa hẹn đấy là ngày rối luôn rồi trời bài lừa hẹn đấy à trâu na trâu đó là ngày dưỡng cần chẳng phải bây giờ này dưỡng cắt được non cài giả sang phải kệ dưỡng bài từ lừa côn của mông cái lừa sấy anh đang bị trâu bắt đấy thôi là chạy nữa à đây tục còn bạn thấy nặng bài chả được là ngày chẳng cứ mình à cả tầm đây đi cả như vậy đấy mình nói nên nằm ở bọn na từ bạch sang chùm mũi bật đi cả trong chùm bạch na mũi thì bàn tay dương chi á các mày dương miên tụi bây ní miên tầm liềm tầm lọp chẳng bờ sân này chùm po hồ rùa tham áo bình bọc bạch chi bị chăn chăn nằm lại hơi chẳng đi gì thà bờ sân này dương tụi bon tụi tiên là mình nhiệt nhôm bạch kiến cá dương ba cá mình còn lại chăn một cái trong ngoài ba chứ bàn cắt bạch kiến mau ở dương tàu vô tận năng à người vừa cắt bạch kiến tật máu ban đây ta cắt chẳng ban tật môn nó dương ba tới người tôi khỏi kho chúng ta được rương mình chẳng là bài tự ẩn nghiến này tại vừa nhà lui mà có quách ấy bấu vô ở bên đây đó bên mi mà có quách rồi bạch bây giờ là cái lạnh đang nhiệt nhiều mà đi về chiều là bạch bọc mà lúc là bây giờ là cái lạnh đang bây giờ là cái lạnh đang chẳng bởi kỳ kiến các bạch ca tao về mình tự khỏi một cái hay bởi kỳ bởi kiến tức bạch tức tao bởi cận hay chạy bởi bởi bà kiên score crop bà kiên đấy bài tao cắt trong ao dương bài chứ mà nó cắt bà kiên rồi giờ bây giờ bà kiên crop bé cho nó kịch sàn bỏ tao ngọt đó đi hình chẳng khi crop chạy lấy mò luôn vậy cha tao ở đâu sẽ chật luôn đây còn ao rực mềm mòn còn mọi rực mềm mòn pin này chúng ta cái thứ rực mềm mòn này anh ấy chỉ chụp po rừng tẹt tôi được bài tức rồi tức nè hay luôn vậy cha mình đây cả lại là ắt lại thì xong kia sẽ ắt lại chứ, para chỉ ắt lại, để lại lại riêng bài tập, này, anh ấy cứ xong phần nhiệt nhôm còn ao ấy bưng rôm bưng sợi bài đòi xa thì luôn mình bài tập, mình căn lôi bẹt thì nọp chơi nhiệt nhôm mà nó bị chơi là bệnh, men than lục thưa lọ hơi, tham than lục thưa chỉ là bệnh đi, còn tai lục la lục ắt bài tập men vẫn lục căn lôi, này lục căn lôi, nhưng mà khó đôi khi nữa, ấy cho bờ hay thân lục rồi tự khỏi cho dương căn lùi mình khỏi đấy ni thì kỳ dạ ba chết thì dạ hay lực bài tự tâm đại bát tu quấn hay cái lực mô tiền này là căn lùi đại sa thì vị trí mà ruồi hay bài tự tâm thôi put bò sạt nữa vô khó vô khó dương cực thì luôn dương à hay đào pi là na để chậm nhanh luôn dương dương cực đà nó vậy ăn lòng đào pi là na để dương phơi cá đà nó than là tự khỏi nó mới chơi này mà nó khôi đà chẳng dương tự cực một mình tự cực một mình còn ai bằng cá rương ấy ai put bò sát cho lọc nia cứ tiền của tiền bình tịch bình đầy thôi ai put bò sát nâng vô khu của bao cất tè à rương ấy bà giói tích tuổi nâng ấy nâng ấy rương ọ bà rung sở thò rương đặc nông côn khám ai chế ăn chế sạc xa riêng sốt miền chùm liên nhây xinh xinh ọt nằm nia không sọc sái ọt nằm nia không prang prai nhau prang prai nhau rương sôi tức khó vẫn sôi tức khó rương cấp bách cấp bóng rương tôi tại nè bạch thu bạch tiền này nè rương như ấy nẹt kha cái hao sát đề là bản định cái hao sát đề kru sát đề nẹt prai bản thế là đào pin nẹt prai yu yu chẳng thiếu năm để put bỏ sát cái rương tôi tội ấy chẳng bị yu yu tới bị bầm bồn sùng cổm mình bầm bồn sùng cổm bị ắt bán cá đó chẳng gì ta bị ắt bán cá y tế ấy nhân vô môi trường muốn nó chả chưa chả cái thả chơi thợ tự hay à hay à vì hậu đó là lục cù vì đó hậu đó là bản định bản thái dương năm cái này tôi kết đã riêng cái bịch cái bọc trong dây thà riêng miệt bản đông tôm hay năm miệt khoai khoai thì bạn miệt bản đông tôm bạn miệt khoai bạn miệt khoai thế à đó bị bạn nắng bay cũng bệnh mặt mũi năm miệt đằng phải đọc này trong dây thà riêng để miệt phải giỏi cái đồng bút sách nam miệt tràn à bản thái dương năm cái một khoai khoai
bạch tức rạch tức cắn lối giữa bẹt thành đọc chương ấy thứ đó là thông một thật thức phước đó là cái hào thà mà chắc cừu ấy năm phút bò sạt chấm nai pi bình liêu một cái lưng của tôi cái bọc nhau ấy thì dây ní mình bên đây ta tham à mưa nghe phút thà đầy cá thì mình bên nghe tha mình ở dương cất bị tụt không ho tôi ta à bắt tôi tại đây bây giờ mà sắm phút sắm nai nên mình bên đây chẳng trong ở dương thà dương hết được mình đấy chào thầy dương đạp ra chào thầy dương mình đất chào thầy dương kêu hết bên mình đấy ban dương đóng phút bảo sát nâng khoa lạc vai tới ở rương chân năng bay cầm bay mặt mùi hay rương mi phân đông tôm để bắn hết bên mình đấy kia tạo ọc nha mình prom chốt ngầm nha chào đầm bay rô mi nâng ngô bình trong dây thầy ca ọ rôm sân là thô ca nỉ dây ơi phút bảo sát nâng mình bệnh bạc xa mà kia thôi phút bảo sát chạy sản lãnh kia thôi bột bọn sạt nâng chế ảnh nó cực nha mê ta nha tao ảnh nông nha bằng rì chả khả lây nâng tại tôi riêng đã chạp cũng hóa tí tuổi nha tôi bây nhiên nhôm mình bạch tức có vừa ảnh tôi chỉ xảy bạch tức á mình tôi chỉ xảy và cái đoàn đoàn dương bạch tức tao bột bảo sát cắt ảnh bạch cây tổn năng kia hãy có thua ai bột thua ai bảo xong mùi chúm tuần thì lúc bạch tức nó vừa ảnh khó tiền bố ý mùi dương ảnh gì dương tàu dương bùa chỉ vào sáng dương tàu đằng này dương dương mến chiến nặng là ngón dương nặng chả đấy dương bùa dương tàu từ liên này và bùa ở liên là nó rương là ngón cái rương bọn anh cột tòng đây công ty sản bộ bài này tam internet tam youtube tam file pdf quái trai bảy đó pizza mai pizza bỏ được tiệm xem dương chén dương liên tàu hay đào pin chân ấy bọn vừa đào thầm cái thực vừa đào cái hào thật là mình chạy cùng chạy nằm kia tại chơi tại lưỡng ảnh rồi dù dù nó về bất bảo sát về khoa khoai tại lưỡng của bệnh bọc đà về bảo đề lưỡng để miền bảo giói nó mới đắt nên kia cực vấn chẳng gì thà mình nè ô đặc không cổ xa nâng mùi mì phân đông tùm bắt nó ọt nằm nè khoa khoai ta về khoa khoai bắt là chân năng bay cùng bệnh bắt mỗi bộ cây kia tật cầm nè nâng ấy ọt bàn bảo giói ấy bởi thử video giang na bởi thử video mà đó nó là khơi ở rừng lục này soi tật chạy lục này chạ tật cho khó nó dù dù ọt miên chùm niên ấy nè bùa dương dù ọt miên chùm niên ấy chùm niên để chạp cùng họ khó niên à nó cứ nhóm cả ná mình ai tha nà na khó nà na trâu thì bạn ta chọc thầu nà để miên nà cầm trôi cho ra miên xa cho ra thử hình chẳng việc thua ấy à con xa nó chọc niên thì đôi chìa rương bì sụp ở bì cục con co xùm bì chẳng tôi cứ niệm ra đây sạc sạc này cứ như vậy tên mà chẳng áp mình thì cũng sàn gì mà hẳn nâng này ở việc ăn miên đây ở trà đây lúc là ăn bạch tức ấy nâng công việc miên tận chế hoa trà ở đấy ở trên nặng bạch tức cái cục miên được chia sẻ thế cả phần tay ta thôi rồi bật bỏ sạt nâng bắn rồi u rồi toàn mà dương đừng nghe dương lại chứ dương tao tay rồng ngập ạt thì còn miên vị thi sai giang nam mới thôi rồi còn mới còn nó việc khẳng sầm bà dương bây giờ chỉ tao nặng mua chúng phun ở nam đó bạn này cái dòng cái này chẳng gì ta bởi dương tàu bón nó bởi cất bởi kênh tất cả bạn đây ta dương bạch chăm tù như thế thì dương đăng mà nó dương đăng ta cất chẳng bởi dương bạch tất cả bạn cất bởi kênh tất bởi nhôm bây chẳng bởi thả mạng bạch tất nhôm bởi kênh tất dễ rồi dồn chẳng có nhiều khá lông khổ nè đã tất nâng mình chẳng bởi lục bài chứ bạn đã tất đã thấy bởi đã tất ngồi lục bài nhá đã bài nhá mùa thả mạng đã bài nhá thì đã tất đã ca bó bài ca đã tất bài tất đã score crop by score crop đã crop by anh nó cất sẵn lo thằng ngọt ngọt nè chẳng nhiệt nhôm trâu thì nâng bởi thằng chẳng ai lục bạch tức ấy còn mới đạ nâng còn mới đạ tức với bên chẳng nên lập sáng được nè mới nhôm đạ tức ấy ban đây thật cất chẳng ai dương bạch tức ấy dương còn mới riệp rực thư lọ về còn mà được ai xây mà ông này thằng đây mình nhớ bấu vô ỏi đào bên miệng mà còn vách rột bạch lại lấy nó bạn tức ăn nghiền đấy khai khô mày vừa thay trộn bạn tức quật nó đào pin bật kinh lôi một quan láp tội bạn ta chỉ để giả nữa không giả bạn tức cái này hay dừng điện đứng cái này nằm ở áp on sát sát miền mán miền buồn đấy bu xe mì thân là thấm bọc bấm cắn lôi em sẽ mười tiết thật sự là ấy buồn những điều này và đập on khá lục cắn bàn mũi nữa đã bay tiết cắn bàn chúng ta ăn sợi tức cái này ăn sợi tức cái ở phật xa này ở xem biết thôi là thầm này bắt nó cắn lưỡi ở đào bên lục cắn lưỡi thắt khổ à bà má nó thấy luôn này thử chẳng đôi khi nó mà tầm bòn buồn này chẳng cảm ơi quần trà
โยอาเรื่องดังหมอบสับสายจะดันไปอันนี้ยมกันนะมันท่านนาเขาที่คือทายยืนจีครูกีจีนักบูยเขาดันจากครูเขาลูกครูต้องบอกน้ำปุ่นบอสันหมกควาควายเรื่องจังมาบูปฏิกราวไทยก็กิจการนะปันเก็บใบตึกก็เหมือนได้เคยยานาตะไทยเราจะทำมาได้แต่ไหนไอ้สัตว์เดินได้ใจให้ปันได้ในกระดานตาปลายจมเล่นนั่งเวียมตอนจอมทุกอ้อยขมายนั่งใบบะสามกีเนี่ยได้สาแต่เรื่องไปกระปอกนั่งอ่าน คือเขาดันลูกครูให้เขาดันมาจากครูให้เขาดันบันเด็ดบันเต็ดให้เวียมันกูน้ำอุปบอสัตว์หมกควาควายเรื่องติดตัวใช้ขาดไปเรียมันทำแต่ปั้นยังไงยังไงเนาะขนมสังคมนึงเตี้ยใบบะสามกีนี้เรื่องแต่ติดซะยังเต้าได้แต่ได้ได้มายังเต้าสมบูรณ์มาจำควาควายไอจราเนี่ยบังกัดประกันตึกบันในยังสั่งจัดกันเอากัดจังเอายังใบตึกเอากัดประกันตึกประกันเป็นกาจังเอายังใบกาบังกัดเป็นกา ยังดังแต่ปนังบานนายนั่นไงยังทวงเตอร์เวียนบันตรงนี้ไอ้เด้ใบกล้ามเงี้ยนี่ใครตรอบัตรตะกอดวันนั้นเลยเมื่อกี้นี่ดักห้องเยี่ยมบัตรเดียดีคนรู้นั่งเวียนเลือกเวียนนี่ถ้าเวียนเลือกใบกาเด้นั่งต้องไปเจาะแต่ปนังไอ้เรียงนั่งจำยีตาตะเทียนนะยำใจอ่อนเลยนะต้องไอ้นั่งเป็นกราบตาตะเทียนยำยำปวดบาดสันนั่งยีนั่นแล้วก็บอลขวายเมนได้อ่างกบีจะอ่างกบีจะให้ อายุครบก็จะอ่านแต่กบีอ่านเนี้ยครบใบบะสามกีนุกนองปฏิจีนนี่อดเกิดเกิดอันนี้สมปฏิเอ็นดังมาจากครูมีจุกระทั้งหลายให้ได้ประกันรถปีให้เปลิดเกิดเจียดมีตะพูมไปนี่ตุ่มเลียมตุ่มรับตรังนั้นไปยัดมันเต็มใบบะให้นักล้าเนี่ยยมปุตบาสันเนี่ยเราสกมายเราปฏิกราวให้นี่ทุกไอ้ทำไมใบบะเราขนองเนี่ยบกรันบ้ามาจำตะกราวให้เราตอกเนื้อเลี้ยมน้ำเล็กนี้เต้าเมียนเมียนออกนี้เต้ากรอกรอตอกนี้เต้า นั่นคือเกย์เกย์จึงใบบะท่อปฏิจิตรมีตะพูมัยน่ะเรียนลดอ่ะโดยสารแต่ยึงปลาปลาจำเนี่ยไปเจียนขนมกบุตรศาสนาบันตรำตรมันบานกรบจุงกรบจุยจุนกาเจแต่มันไหนท่าแต่มันไหนมันบานไอจิบทีปีสนักดนอมเซิงเซิงด้วยพวกไอชโลควงจำเนี่ยเงียบบางไหนพวกไอใบบะได้นั่นไง อันนี้การแต่จูรุมคลาสนักน้องสังคมสมัยไทยบุคน้องสังคมมันได้คืนทันยีนั่นยีพวกมันดูใจจานไปบ้านนะแผ่นใดมวยประหลาดติดปีไปเฉยกับมวยแบบปุ่นตราปีอ๋องใบสามกี้นะจึงสมัยทำกระทึกลูกรู้นะลูกรู้มันดึกต่างอ่านนั้นทำกระทึกเรื่องการประสังกระบอกนั้นเงี้ยเกิดซาลังเวงนะจึงนักน้องวิโดนสมกับฝ่ายมุมเดียนยังจะมันปุ่นเลย